ʻOku mau fakafetaʻi lā ko e fiefia ʻa e ʻAfio, Laumālie Hauʻeiki mo e lelei ʻa Tonga kotoa, kuo ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e live stream ko eni mei he Broadcom Broadcasting, 87.5 mei Nukuʻalofa. Ko e polokalama ko eni ʻoku fakahoko foki ia ʻi Halano, ʻi he holo ko ia Mele Siuʻilikutapu, ko e fakahoko fāmili, pe ko e Sister City ʻa Kolomotuʻa ʻi Nukuʻalofa, pea mo Kanatā ʻi Niu Sauele ʻi ʻAositelēlia. Polokalama ko ia ki he pongipongi ni, ʻamanaki eni ke kamata ka kuo ʻosi maʻu foki e ngaahi fakaʻaliʻali, ʻo fakaʻaliʻali tuʻa e nima meʻa ko ia kau fefine ʻo Kolomotuʻa. Pea pehē foki pea mo e teu mei he ʻapiako ko ia ʻo Panilolo. Ko e ʻilokava ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e ʻilokava ʻa e Taʻahine Pilinisesi ko e Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e fakahoko foki eni e fakahoko fāmili, fai ʻa e ʻilokava, fai fatongia pē ʻa e kau ʻatoa mo Uhi. Pea ʻi he ongo ʻalofi, ʻi he ʻalofi mataʻu, ʻoku muʻomuʻa ai ʻa e pule kolo ko ia ʻo Kanatā ko Jamie Chaffee. Hoko ki ai ʻa e pule fakavahe ko ia ʻo Kolomotuʻa, Siosiua Holani, hoko ki ai e hoa ʻo e pule kolo, Judy Chaffee, Saia Faletau, ko Robert Holo, ko e fakafofonga ia mei he Kosilio Fakakolo ko ia ʻa Kanatā, Lincoln Vee, hoko atu ki ai ʻa Susan Fraser, mei he tafaʻaki ʻekonōmika mo e puleʻanga, ko e ʻōfisa kolo, Losipeli Funaki, hoko mai ʻa Marie Lowe, mei he komiunitī ia mo e ʻaati ʻa Kanatā, ko Siaosi Pōhiva, hoko atu ai ʻa Matt Carter, fakafofonga ia mei he ngoue mei Kanatā, hoko ʻa Faleafa, Wendy Marsh, Lopeti Prescott, hoko mai mo e fakafofonga mei he keliʻanga malala ko e Whitehaven, ko Daniel Graham, ko Tosi Fialea, Faifekau Muli ʻAtiola, ʻAlopati Mahe, pea mo ʻOto Fehoko. ʻI he ʻalofi hema, ko Tevita Puloka, ko e fakafofonga ia ʻo e vāhenga ni ki he Fale Alea. Hoko ai ʻa Eric Rose, ko Saia Kaituʻu, Joey Martin, ʻOtumaama Fonuamotu, ko Andrew Johns, ko e talēkita ia Palani mo e ʻĀtakai. Ko Lomu Siu, hoko atu ai ʻa Paige Nees, tokoni talēkita ki he Palani mo e ʻĀtakai ko ia Kanatā, ko Ian Tuʻihalangingie, Scott Davis, ko e kautaha keli malala ʻi he taha ko e Carol Cole. Ko ʻAisea ʻAholelei, Ellen Marsh, hoko atu ʻa Eva Mafi, Mike Silva, ko e palesiteni ʻa e Lotali, Naʻati Matangi, Nigel Barlow, ko e CEO ia ʻa e Jobs Australia, Nafe Tufui, hoko atu ʻa Pastor Mary Lightfoot, pea mo Maka Kefu. Ko e ongo ngaahi kava ko Setefano Fifita mo Salesi Tutoe. Ko e touʻa ko ʻAnseini Heimuli, pea ko Kolo Fakaanga mo Talia Taufa mo Veuto Manuofetoa. Ko e fakafisi kava ko ʻIlifeleti Tovo. Ko e fakatau kava ko e fānau ʻakapulu fefine mo e niʻihi kehe pē ʻoku nau kau mai ki heni. ʻOku malumalu ʻa Nukuʻalofa, ʻoku havilivili ʻaupito hangē ko e fakamatala ʻa ia, ko ia ko e tō takatakai e niʻihi ʻo hangē pē ko e hā matangi. Ka kuo maʻopoʻopo ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, anga ko ia ʻeku fakalau atu ko ia ʻa e ongo ʻalofi, ko e anga ia ʻo e nofo ʻoku fakavahavaha pē ʻa kinautolu ko ia kau folau mei Kanatā kia nautolu ko ia ʻi Kolomotuʻa. Ko Kanatā foki ko e kiʻi kolo ia ʻi Niu Sauele, ʻoku kilomita ʻe 475 mei Senē, ʻAositelēlia. Ko e kiʻi kolo eni ʻi tokelau hahake ko ia Niu Sauele. Pea ko e kolo pē ia ʻoku tuʻu ai ʻa ʻenau puleʻanga fakavahe. ʻI he lekooti fakamuimui ko ia e tokolahi ʻo e kakai ʻi he kolo ni ko e toko 9726. Ko e hingoa Kanatā, ko e hingoa ia ʻa e kakai ko ia ʻo e fonua mo ʻenau lea ko e Kamilaroi Aboriginal language. Ko nautolu naʻa nau ʻi he vāhenga ko eni kimuʻa pea toki tūʻuta ʻa e kau ʻIulope, pea pehē ko e tuku kehe ange e hingoa ʻo e feituʻu ko eni ka ko e foʻi lea Kanatā ʻoku toe ʻuhinga ia ko e feituʻu eni ko e makamaka hinehina, White Stones. ʻOku mahino mai e lahi e fanga manu kaivā ʻo kau ai e kangalū, ko e ʻekidina, ko e koala. Pea ʻoku maʻu e feituʻu ko eni, pea ʻoku pehē foki ko e feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai mo e ngaahi feituʻu manakoa ʻaupito heni, pea ko e ngaahi mātanga feituʻu ko eni kau ai e Waterways Wildlife Park, ko e Makela Centre, ko e Canada Rural Museum, pea ʻoku ʻaonga leva ke ʻaʻahi ko ia ki ai ʻA ia ʻoku kau foki ai pea mo e keliʻanga malala ʻi heni, ko e faingamālie ko ia maʻu ngāue feituʻu ko eni ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito. Mahino mai foki ngaahi ʻilo ko ia ʻo e pea fokotuʻu e ngāue ko ia ki hono keli ʻo e malala, Fēpueli 2018, pea ʻoku aʻu ki he kakai meimei 2000 tupu ʻoku nau ngāue ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻOku ʻi ai foki mo ʻenau tokanga ko ē ki he faama, ko e kakanoʻi pulu pe ko e beef cattle. Pea pehē foki ki he ngoue foha, mo e ngoue fua hangē ko e uite, ko e ʻulu lahi taha ko ia ʻi he taimi faʻahitaʻu momoko. ʻOku kau foki pea mo e vavae, cotton, ko e sorghum, kalasi ko ia ʻo e vegetable, pea pehē foki ki he siolaʻā pe ko e sunflowers ʻi he taimi ko ia faʻahitaʻu māfana. Ka ko Kanatā, ʻoku tuʻu ki he tafaʻaki fakatonga hihifo, kolo ko Tamworth, pea tuʻu ki he tokelau ʻo e kolo lahi ʻi New South Wales pe ko Narrabri. Mahino mai foki ki he sipoti, kolo sipoti ʻa Kolomotuʻa, ʻoku pehē pē mo Kanatā. Ko e rugby league ʻoku lahi taha hono vaʻingaʻi ai ko Canada's Bulldogs, ko e timi ia ko ia ʻa e faʻahi ko eni. ʻOku ʻi ai foki pea mo ʻenau ngaahi sipoti kehe. Kau ai mo e ʻakapulu faka-ʻAositelēlia, Australian Football League, pea kau foki pea mo e ʻakapulu ʻiunioni ko ʻenau timi ko e Red Devils. Pea ʻoku mahino foki ʻa e kakai ʻiloa kuo nau haʻu mei ai, hangē ko e tama fakamatala ʻakapulu mei ʻAositelēlia, ABC, pea haʻu ki he Channel 7 ko Gordon Bray, pea pehē foki ki he supermodel ko Miranda Kerr mo Erica Becker. Kau ai pea mo e tangata ʻakapulu he līki ko John Donnelly, pea naʻe ʻiloa pē ko Dallas. Ka ko ʻene tuʻu ko ia ʻi he taimi ni, ko e anga ʻo e ʻea, meimei tatau pē pea mo Tonga ni. Ka taimi ni huʻalo māfana ʻaupito ʻaupito, faʻahitaʻu māfana ʻo aʻu ki he tikilī ʻe 40, pea ʻalu ki lalo ʻaupito ʻo momoko. Mahino mai ko e ʻoku snow ka ʻoku hahamolofia, ko e snow fakamuimui he 1984. Ka ʻoatu e talitali fiefia kimoutolu mou meʻa mai, talitali atu kimoutolu ki he holo Mele Siuʻilikutapu ʻi Halano ʻi Kolomotuʻa, ko e holo ko eni he tafaʻaki ʻe taha malaʻe ʻakapulu, ʻoku ʻi ai ko ia pea mo e fale fakamālohisino ʻa Jim Sunia Mafileʻo mo e ʻōfisi ko ia ʻo e fakafofonga, ʻa ia ko Halano ia. Lolotonga meʻa mai ki he live stream ʻa e 87.5 mo e Broadcom Broadcasting. Te mau muimui atu ʻi he fononga ko ē ʻaho ni, ko e hili eni ʻe fai ai e talitali, foaki e ngaahi meʻaʻofa heni. Pea hoko atu e ʻaʻahi ki he ʻamanaki ko ia Kolomotuʻa Middle School, ʻo vakai ki he maumau pea pehē foki ki he kiliniki ko ia ʻi tafaʻaki moʻui, ʻe aʻu ai pē foki ki ʻolunga ki he kolotau ko ia ʻo Kolomotuʻa ke fai ha ʻaʻahi ki ai. Pea ko e fakatauange ʻoku tau vahevahe tatau eni pea mo e tokotaha kotoa kuo nau ʻi heni ʻi he kava. Kuo kiʻi ʻuhoʻuho pē fakatuʻu ʻa e taimi ni, ko e fakamatala ʻa e foki hokohoko atu e ʻuhoʻuho atu ki ngali ʻosi ki he Pulelulu, pea ʻoku havilivili ʻaupito, ʻoku tō takutaku ʻo mālohi ʻaupito e matangi ʻi heni, ʻo aʻu mai pē ki Kolomotuʻa he taimi ni. Pea ko e faki ana ʻoku te fai kai mata fakakehe pē. Ka ʻoku ou talitali fiefia ʻi he tūʻuta mai ko ia ʻa e pule kolo pe ko e meia ʻo e kolo ko eni ko Kanatā ʻo fakahoko hona fāmili pe ko e sister city pea mo Kolomotuʻa ʻi he pongipongi ni. Naʻa nau maʻu lotu kātoa pē fakakauʻahi ʻaneafi ʻi he falelotu Senituli ʻi Nukuʻalofa, fakataha pē mo e kosio ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e teuteu pē foki ke hoko fakalelei eni ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻoku fakahoko ʻi heni ʻi he taimi ko ia, ka ko e ngaahi tokoni pē eni ʻoku fakahoko mai mei ʻuhi ki he manatuʻi ko ia ki he fū ʻo kinautolu ʻi hono ui ko ia ʻa ʻenau kava. Ko eni ongo ʻa e ʻalotāmaki ko ia he taimi ni, ʻoku tokolahi ʻaupito ʻaupito kinautolu mei Kolomotuʻa ʻoku nau ʻi heni ʻi he taimi ni. Pea ʻoku pehē ai ʻa e kau mai ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting ʻi he fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni ʻi he ʻilokava ko ia ʻa e Taʻahine Talafekau Lahi ʻa Tonga ʻi ʻAositelēlia, ʻa Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Maʻu pē foki heni mo e kau fakatau kava, fānau ʻakapulu ko ia mei he timi ʻakapulu fefine ʻa Tonga ni, pea pehē pē foki ki he fānau tangata kuo nau kau mai mo nautolu ki he tokoni ki hono fakatau ko ia ʻo e kava. ʻOku tau talitali pē ko ē ki he ngaahi ouau ke kamata. Ka kuo maau e ongo ʻalofi. Pehē ki he kau taukava, ʻe Touʻa. Te vakai atu kia kinautolu ʻoku tokolahi ʻaupito mo e fofonga fiefia. ʻA kinautolu ko eni ʻoku ʻi heni ʻi he ʻaho ni ke kau ʻi he polokalama mahuʻinga ko eni. Ko ʻetau talitali pē foki eni ki he ngaahi hokohoko e polokalama, kuo ʻosi maau kātoa e ongo ʻalofi lōua. Ko e lahi pē eni ʻo e holo. Tūʻuta mai e Taʻahine Pilinisesi. Ki he ʻilo kava ʻo fakaʻilongaʻaki ʻa e fakahoko fāmili ʻa Kolomotuʻa. Pea mo Kanatā ʻi heni. Talitali atu kimoutolu ki he holo Mele Siliva Tapu. Tulou, tulou. Mo e heilala tangitani. Ko e sia ko Veiongo mo loto Kolomotuʻa. Ka ko e taʻahine ʻOlovaha ʻo e ʻilo kava ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. ʻUhi, ʻoku ou kole atu ke tuku mai muʻa ha faingamālie ke fai atu ha fakahohaʻa ʻi he lea fakapilitānia, koeʻuhi ke mahuʻinga mālie ki hotau kāinga mei Kanatā, mei ʻAositelēlia. Your Royal Highness, the Princess Lātūfuipeka ʻAlaivāmutaʻaho. Your Excellency, the Australian High Commissioner, the Mayor of Gunnedah, and your distinguished delegation, Member of Parliament of Kolomotuʻa, District Officer, and all who are gathered here on this historical morning. May I beg leave of Your Royal Highness to give a few words of description in order for our sister city delegation to understand what is going on this morning. And to begin with, I would like to start with a quote from Her Late Majesty Queen Sālote Tupou III. In other countries, history is written in books. But in Tonga, its history are written in the kava rituals, what you are about to experience this school. The story of the origin of kava has a background of self-sacrifice, of humility, respect, commitment, and patriotism, and reciprocity. Those are the four cardinal virtues that were interwoven to make Tongan history and society what it is from then and up to now. And those virtues will be demonstrated in the rituals of the kava ceremony. A kava ceremony is usually held to welcome family and guests. But there are prime objectives of a kava ceremony, that being that when the kava is being given by the person who serves the kava to the one who is going to drink it, there is an element of oath or contract arrangement when you, the person who will drink the kava, accepts and drinks it. That means that your oath or your contract has been consolidated by your agreeing to take the cup of kava. Now, kava is usually served for the appointment of people to high public officials, such as the traditional coronation of the king, the traditional appointment of chiefs, talking chiefs, and others, but also in a wedding ceremony, the groom will serve the kava to his bride, and that's the only time that no chief heads or be the central figure in the kava ceremony, it will be the bride. Nonetheless, this morning, the people of Kolomotuʻa are greatly honored to welcome Her Royal Highness, the Princess Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, and especially the Mayor of Gunnedah and the distinguished delegation this morning, as we are about to conduct discussions about the sister relationship between our two towns. Just a few words before you take your kava. I just want to alert the mayor and the delegation who are in the kava circle right now. When your name is being called out by the orator, you're supposed to put your hands together once, clap, and the server of the kava will know who to serve the kava to. And after you clap and you receive the cup of kava from her, then you can take it, drink it. Without any further ado, I would ask that we start this morning's ceremony with a word of prayer from the Free Wesleyan Church of Tonga Minister, Reverend Latainui ʻAkiola. Thank you. Fakafetaʻi mai ke mālie, fakafetaʻi Feka. ʻA e tau himi. ʻEiki ko e ʻofa au, ko e moʻoni. Pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi anga. Tau hifo. Veesi 2 ki he veesi 3. ʻEiki ko e ʻofa. Kuo māfimafi, mau tuku ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Tokonaki e ʻaho lelei mo mautolu, ko e ʻaho ʻo e fiefia, ʻaho ʻo e mamaʻo, ʻaho ʻo e tuku kolōlia, ʻi hoʻo fakafeʻiloaki kimautolu ʻi he pongipongi ko eni. Meʻa ʻeni ʻe Taʻahine Pilinisesi, ke fakalāngilangiʻi ʻa e taumafa taua ʻo e houa ko eni. ʻOku ʻi heni ai homau kāinga, pea mei ʻAositelēlia ki Kānata. Taki mai ʻe he Pule Fakavaʻe Kaumā ʻa e Tau Folau. Mau fakafetaʻi ʻi he talitali lelei ʻoku fai ʻe he kau ʻAtoa Kamau. Pea pehē foki ʻe he fakafofonga ʻe he Pule Fakavaʻe Kaumā ʻa e ʻŌfisa Kolo, ʻa e tangata pea mo e fefine ʻo loto Kolomotuʻa. Tuʻa mau fakamālō, ko e tāpuaki eni kuo tokonaki mo mautolu, ke mau fevahevaheʻaki ai ʻa e ngaahi koloa fungani kuo ke foaki mai maʻa e ongo kolo ʻeiki ko eni. Mau lotu pē ʻOtua koeʻuhi ko e kātoanga ko eni mau fononga ia. Fai tāpuekina mai ʻe Taʻahine Pilinisesi. Toka mai ʻa e hōifua, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fakaivia kimautolu, ke fakakakato ʻemau ʻamanaki, kae ʻumaʻā ʻemau fiefia, koeʻuhi ko e feohi. Ko e ʻumaʻu, momoi atu ʻa e kātoanga ni ki he ʻAfiona. Mau kole kotoa ʻa e ngaahi mālohi ni, huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lelei mai moutolu ā, pea kumi ʻa moutolu ʻamanaki. Fakafetaʻi e Toka Kawa, tāpuaki mai. Tau ia kawa ke toua, tuku ke holo ʻa e kawa. Kaʻana e Tuʻi. Tuku atu. Tuku mālie pē kae pau. Pea tafoki ki muʻa. Ui, ʻa Vai. Vai. Vaitaha. Taufevai. Palu pea fakatatau. Pea ʻai ange e fau. Fau e pōpula. ʻE tuku ke fai ha fiefia. Tapu ki he ʻOlomaha. Taʻahine Princess Lātūfuipeka. Ko e Princess ʻo Tonga pea mo Kolomotuʻa. ʻUmaʻā Kanatā. Tapu atu, Tauʻatoa pea mo ʻUhi. Tapu atu ki he ʻalokina, he ʻalokina. Tuku muʻa ke fai ha fiefia mo ha fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻo e tāpuaki, mo ne fakakoloa ʻa e ʻaho ni, pea mo e ʻilokava ʻo e taʻahine. Tauʻatoa, ko hai ha loto ʻe taʻefiefia? Ko ʻetau aʻusia e fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Fakakoloa ka ko e laumālie ʻo e taʻahine. Ko ʻene fai hono fakatahataha kinautolu. ʻE fai mo e fakahoko kāinga ko ē ʻo e ʻaho ni. Talu mai ia naʻe faingofua ʻa hono filifili ha kāinga, talamai mei ai pea mo e kāinga mei Kanatā. Ko e laumālie lelei ʻa e taʻahine ʻe fakahoko ʻa Kolomotuʻa. Ko e kāinga ia ʻo Kanatā ki ʻAositelēlia. Moʻoni pē punake ʻoku toe ʻa e veve pea mo e loʻakau, kae ʻikai ʻa e loto ʻo e tangata mo e fefine Kolomotuʻa. ʻI he ʻalu fakatō kuo fai he feituʻu na maʻa ho kāinga. Pea mau hoko ai ko e fuofua kolo ke fai ʻa e kāinga, pea mo e kāinga pea mei Tuʻapuleʻanga. Ko ia pē ʻa e fiefia ʻo e ʻaho ni. Taʻahine, ʻikai moʻua ha lea ʻe mei Kolomotuʻa ke fakahā ʻaki ʻemau fiefia. Ko e fakakoloa kitautolu ʻe natula. Ka hoko ia ko e fiefiaʻanga ʻo e ʻaho ni. Ko ia pehē ʻa e fakahoha, Tauʻatoa. ʻI loto houmaʻia, ko e fakahoko kāinga ʻo e ʻaho ni. Tau ʻai ke tuʻuloa ʻo tukutukua. ʻI taki mo e feituʻu haku ʻi taumuʻa. Ko ia pehē ʻa e fakahoha, tuʻa ʻofa. Ko e kau ʻe Tuʻutuʻumalu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he taukakapa. Tapu ki he ʻApi Pō Fakahuafa. Halano, ʻisa, ʻa e fale Malesi Meliku Tapu. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tama Tuʻi ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini, pea mo hona fale. Ka tulou pea fakatapu ki he olovaha ʻo e ʻaho. Ko e Princess ʻofeina ʻo Kanatā. Pea pehē ki he Sia ko Meiongo, Angelica Lātūfuipeka. Fakatapu ki he meia, pea mo e kau folau mei he konitinēniti ni. Pea ki he kolo mo e kāinga Kanatā. Kau ʻAtoa moʻui, fakatapu atu ki he moʻua ʻo e Fale Matāpule. Tapu ki he ʻAlofina, pea ki he ʻAlofini. Talangata ʻe kita, ke fai e fakahoha, ʻa e fofonga, ʻe ki he kāinga, ʻe kāinga, ʻi he konitinēniti. Ko e laumālie ʻa natula, tō hono vai, ko e tāpuaki, ko e fakamoʻui. ʻI he maʻimoa, fakahoko kāinga kuo fai ʻi taumuʻa. Ko e kupukupu ʻa e meia mo e kāinga. Ko e ʻū faingamālie pē ʻoku tuku mai ke ta ngāue. Ko hono tāpuaki, ʻe tafe ia ka ta toki ʻinasi ai. Tau ʻinasi kotoa ai. ʻOku fiefia ʻa e meia, pea mo e kau ʻaʻahi, he talitali fofonga fiefia kuo fai. Talu e tūʻuta ʻa e folau, ʻo aʻu ki he houa ko ē. Kuo hā mai ʻa e ʻofa. Kuo hā mai ʻa e fiekāinga. Kuo hā mai ʻa e ngaahi uma ke fetākinima. Hangē ko e fakahinohino ʻi he maʻu e kava, ka mo e fū ʻo mau ngaahi nima, ko ʻemau fuofua fai ia he ʻaho ko eni. ʻI ha ʻalofi, ʻilo kava, pea ʻoku mau fakapapau ai ʻi heʻemau maʻu ia, ko e fuofua kava ia mei homau loto, laumālie, mo e fakakaukau ke tau unga taha. ʻE ʻaofia kitautolu ʻe he kelesi ʻa e ʻOtua, kae tuʻuloa e fakaʻamu mo e feinga. Fakamolemole, Lady Princess. Kapau ʻoku hoko e tau fatongia, ka mo e kole ʻoku ʻamanaki fakahoko, fakamolemole ko e anga ia siʻemau feinga ki hotau ʻulungaanga ke tatau. Fakaʻamu noa ʻa Kānata ke fakananumi mai ha hingoa ke fua ʻi he fatongia ʻo e kāinga. Pea mei he konitinēniti ʻo talitali koloʻeiki mo ia ko ia mo. Ka mau taimi pē te tau fengāueʻaki ai. Leveleva e fakaʻoha, tau tatau. Maʻa e kava ni. Nonake o fakatau. Kava kuo heka. ʻOmia ki taumuʻa, Haʻane Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka. Kava kuo heka. Veia ma, Veia Sefi. Kava kuo heka. Veia maʻa e fakafofonga Fale Alea Vahena. Kava kuo heka. Veia maʻa e pule fakavahe. Kava kuo heka. Veia maʻa Rachel Moa. Kava kuo heka. Veia maʻa Judy Jeffy. Kava kuo heka. Veia maʻa Eric Croft. Kava kuo heka. Veia maʻa Malalahi. Kava kuo heka. Veia maʻa Kaituʻu. Kava kuo heka. Veia maʻa Robert Hunter. Kava kuo heka. Veia maʻa Susan Frater. Kava kuo heka. Veia maʻa Joy Martin. Kava kuo heka. Veia maʻa ʻŌfisa Kolo. Kava. Kava, go ahead. Leia ma Marilo. Kava, go ahead. Leia ma Andrew John. Kava, go ahead. Leia ma Puatoka. Kava, go ahead. Leia ma Lomu. Kava, go ahead. Leia ma Mekata. Kava, go ahead. Leia ma Page Nice. Kava, go ahead. Leia ma Faleafa. Kava, go ahead. Leia ma Tuihalangingie. Kava, go ahead. Leia ma Wendy Mas. Kava, go ahead. Leia ma Scott Davis. Kava, go ahead. Leia ma Tufana. Kava, go ahead. Leia ma ʻAholelei. Kava, go ahead. Leia ma Daniel Grant. Kava, go ahead. Leia ma Ellen Mas. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Kutusi. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Taumoepenu. Kava kuo hele. ʻAve maʻa e kakai faifekau. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Mike Silva. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Kātoa ki Halano. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Matangitonga. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Naifaufalo. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Maia Palaivai. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Mia Laifu. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Moala. ʻAve ki mui. ʻAve ki tuʻa. Kava kuo hele. Maia Maʻaku. Kava kuo hele. ʻAve maʻa Haʻamala ʻo Kapeta. Kava kuo hele. ʻAuia. Kava kuo heka. Kuo heka kava ko e kava. Toe kava. Tuku e mai e tau kava. Kau ʻato moʻui, ko e ngataʻanga e kava. Mālō. Tau atu ki he feituʻu na. Taʻahine Princess. Ka ko e fofonga ʻi he ʻū tefulu ʻa ko ʻAmaka. Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho. Kau fai pē ʻa e fakamālō. Laumālie lelei ʻa e feituʻu na. Ka ke meʻa mai ki he ʻilo kava ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō lahi atu ʻuhi. ʻAlofina. ʻAlofini. Pea ki he tō ʻa ko e ongo ʻangai kava. Fatongia ʻilo kava. Ki he taʻahine Princess Angelica Lātūfuipeka. Fakamālō lahi atu ki he Meia, pea ki he Excellency Rachel Moa, kau folau mei Kanata, kau kau fakataha ʻi he ʻalofi ko ia ko e ʻilo kava e taʻahine Princess. Mālō ʻaupito e fatongia ʻo e pongipongi ni, hiki e toua. Ko e lava ia ʻo e ʻilo kava e taʻahine Pilinisesi. Pilinisesi Lātūfuipeka. ʻI hono fakahoko ia ʻo e kāinga ʻo Kolomotuʻa pea mo Kanata ʻi he ʻaho kamata pē kātoa ʻi he taimi ni ka kuo teuteu pē ngaahi polokalama he taimi ni te mau muimui pē fakatauange hokohoko atu pē. ʻI heʻetau feʻao mo moutolu te mau muimui pē heni ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ni ʻo e ʻalotāmaki ke fakahoko atu e ngaahi fatongia kātoa ko eni ʻi he houa ni. Kuo ʻoatu atu mei foki eni mei he holo ko ia ʻo Mele Siuʻilikutapu ʻi malaʻe fakakolo ko ia ʻo Kolomotuʻa. Ko e hoko atu eni e fakameʻite ʻoku hoko mai ko ia he taimi ni ke nau hoko atu nautolu ʻa hono fai fakameʻite. Pea ko e hili foki ko eni ʻe foaki ai ʻa e ngaahi meʻaʻofa mei he Kosilio ko ia Kolomotuʻa ki he kau ʻaʻahi. Pea toki hoko atu e polokalama ʻaʻahi he taimi ni ʻi ha ʻosi ko ia ka ko e lava ia ʻilo kava, kapau naʻa ke toki meʻa mai, talitali fiefia kimoutolu mei he live stream ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting ʻi he taimi ni. ʻOku neongo ʻa e ʻalotāmaki ka te tau feʻao pē, te mau muimuiʻi pē ʻa e kātoanga mahuʻinga ko eni ki he kolo. Ko heni foki pea mo e ʻapiako ko ia ʻa Hapanolo. Nau kau ia ʻo teuteu ko ia ʻo e ʻaho ni pea ki he kau fefine ko ia ʻo Kosilio mo e kakai fefine pē ʻo Kolomotuʻa kae ʻumaʻā e fānau ʻakapulu. ʻA ia naʻa nau fakahoko e fatongia ko ia ʻi he pongipongi ni. Ka ko e teu eni ko ē ki he ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho. Ko e kau tā meʻa eni kuo nau ʻi loto. ʻE tau hoko atu ko e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Distinguished delegation from Canada, Australia, the sister city of Kolomotuʻa. At this point in time, we will present a traditional solo dance, which is going to be performed by Sinalauli Tuʻitavake Sunia Mafileʻo. The tune that she will perform to was composed by Her Late Majesty Queen Sālote Tupou III as a lullaby for her eldest granddaughter, Princess Mele Siuʻilikutapu, the namesake for this sitter. And Princess Mele Siuʻilikutapu was named after Lady Mele Siuʻilikutapu Sunia Mafileʻo, dubbed the highest ranking lady of Kolomotuʻa, and not only Kolomotuʻa, but Vavaʻu, because her grandfather is the king of Vavaʻu. Nevertheless, we will now proceed with the traditional dance in honor of Her Royal Highness, the Mayor, and the delegation from Canada. Vela, vela. Vela. Vela, vela. Vela, vela, Kolomotuʻa. Your Royal Highness, that brings us to the closure of the kava ceremony this morning. Our next program will be an inspection of the women's handicrafts outside. And I would ask that only about four or five people can go at one go. So I would invite Her Royal Highness, the Princess Lātūfuipeka, Her Excellency Rachel Moore, the Australian High Commissioner, and the Mayor and his wife. And when they are ready, please, everyone, the delegation and all of us from Kolomotuʻa will remain here, and they will let us know from outside when the next lot will take their turn to inspect the products outside. Thank you very much. So make the camera and just smile. Uē, uē, lea, lea. ʻOua. Tā mai. First time I've ever had kava. A bit worried. Okay. Better than I was expecting. Yeah. A bit worried. You have to squash it all up, and you have a machine for that, or you do it by hand? Because it's raining, so once you get there, then you can go there and So Fakatulou atu. Kau ʻalu pau. Fakamolemole. Kae ʻomi muʻa ha fua ʻi hono pangani. Ke fakakakato fatongia ʻo e ʻatamai ʻi he lea fakapilitānia. Ko e beloved, ko ʻetau kau ʻaʻahi. I would like to acknowledge the presence of the Almighty God in our midst. And we praise Him dearly that this afternoon's auspicious and memorable occasion is not by chance, but because he willed it. Your Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka. Mr. Jamie Gallaithy, Mayor of Canada Shire. Mr. Eric. Mr. Eric Goff, General Manager. Mr. Robert Puro, the Councillor and AE. Mr. Andrew Jones, Director for Planning and Environmental Services. Ms. Suzanne Fita, Manager, Economy and Growth. Ms. Paige Mees, Executive Assistant. Assistant to the Director of Planning and Environmental Services. Ms. Marie Lowe. Representative from Community and Arts. Mr. Scott Davis, representative from Carroll Cotton and Processing. Mr. Ned Carter, representative from Agriculture. Mr. Ann Marsh, Working Group. Mr. Mike Silver, President of the Rotary. Mr. Daniel Gam of Whitehaven Gold. Mr. Nigel Barlow, the CEO for Jobs in Australia, and Miss Mary Lightfoot, Pastor for the Uniting Church in Canada. Distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the staff and students of the Government Middle School of Kolomotuʻa, I humbly stand before you this afternoon, honored and privileged to extend to you all our warmest and most sincere welcome to the tree planting ceremony to mark the sister city relationship with education between Canada and Kolomotuʻa. Your Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho and Mr. Jamie, your presence here this afternoon marks yet another milestone in the history of this humble school. This afternoon, we thank you for prioritizing education, for choosing and making time for our humble school, despite your busy schedules during this brief visit, to create a bridge and bind us together as sisters. Your Royal Highness, Mayor, and the delegations from Canada. The year 2022 has been designated as the most challenging year of our life. We teachers were eager to begin the year school with pleasure and happiness. But all changed when the destructive waves of the tsunami smashed the coast of Fanga ko ʻAlofaki and severely damaged our home away from home, which was known to us as teachers as our second home, Siʻi ʻApi ko Luaheapo. Six classrooms were severely damaged, and the school office was completely demolished, and the school site was left as I raised them. Instead of the fun and pleasure we were anticipating and wishing for, our hearts were sad and our eyes filled with sorrow. For our children's future seemed intimidating from afar. Dreams and hopes were dashed, and the Ministry of Education's vision and mission of achieving excellence in education that is unique to Tonga were uncertain. But we were so grateful and fortunate that our Heavenly Father heard our cries and He understood our tears and sent amazing donors who understood our grief and sorrow and comforted us in their own unique ways. Our remarkable donors were from the Ministry of Education of Tonga, the Kosilio Community Committee of Kolomotuʻa, ex-students from the GMS of Kolomotuʻa, Yoshi Kawaguchi and Masa and the Tongan people of Japan, Emma Wilson Elementary School from California, USA, and the list goes on. From many organizations, including families from the community. To enhance the spirit of giving, we also received donations from Good Samaritans who willingly gave anonymously. Your Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho, Mayor and fellow delegations. When I was notified of today's event, I saw great optimism and many of our aspirations becoming to reality. I believe you can tell how little our school is in terms of space. And we have been thinking of ways to properly provide for our children's needs and necessities, while also gathering for amenities that we would like to have at school in order to fulfill our vision and goal for our children. And so we have been longing and dreaming for a ECE classroom, since we have no classroom for these kids. A library room for our children, and a computer lab for the Form 2 or Grade 8 kids, and a staff room for our dear teachers. This issue was actually raised, and to how would we be able to construct these facilities in such a little space? And the only solution that we came up with was to build a multi-purpose hall. Your Royal Highness, Mayor and distinguished guests, these needs will be met by a multi-purpose hall, where two rooms will be constructed at either end of the hall and in the center for our students to utilize during their free time. If I may call your attention, we were supposed to hold today's event in tents. This morning, the tent that we hired turned up with a no-no. Across the field is a blue tent just next door to us. The blue tent was used to assess the temperature of students and guests during COVID-19, and it is now utilized as the teachers' staff room. I truly believe that with a multi-purpose hall, the hiring of tents for special events such as these will be discontinued, and students will be able to securely congregate beneath the multi-purpose hall in all types of climate and weather. And our dear staff members will benefit from a better facilitation area in all type of weather as well. Students will also appreciate the luxury and room to properly sit down and read during their free time. And our students will also get the opportunity to utilize a computer that they will not be able to purchase at home. As from today, we will become sisters. And quoted from your words of wisdom, Your Royal Highness, this is also where our friendships begin. And our people-to-people relations are strengthened to learn and help each other. And this is where I have another dream, to be able to carry out a project encouraging exchange between children from our communities. Learning from experience is the best learning method of all. Your Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho, Mayor and fellow delegation. A dream is a wish your heart makes, and I believe that no one has ever achieved greatness without dreaming. Even though our dream might seem impossible, but I am happy that I am sharing our dreams with a sister. We greet you all once again this afternoon and wish you all the best as we witness this historical occasion. ʻOfa atu. Your Royal Highness, Princess Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho, I believe that the type of weather this afternoon will not enable us to plant our Heilala tree where we prepared. But this afternoon, I would like to humbly invite Your Highness to bless the Heilala plants, for it will be a blessing for the school, and it will be planted, and that we will treasure the memories for a very long time. I would now invite the head prefect and the deputy head prefect for the girls to please bring over the Heilala plants, and I humbly invite Your Royal Highness to humbly grace it with a touch of your palms. ʻaupito. Your Royal Highness, Mayor and delegation, ladies and gentlemen, the school has prepared a short māʻuluʻulu item just to express our gratitude for being a part of today's wonderful celebration. Please enjoy. Teke Kolomotuʻa. Teke. Teke. Tā, tā fasi, tā fasi. fānau. Mālō ʻaupito fānau e faiva mālie. Your Royal Highness, Princess Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho, Mayor Jamie Peffi, and on behalf of the Government Middle School of Hotu Motuʻa, we thank you for gracing this special occasion with your presence. And to all the delegations, ladies and gentlemen, mālō ʻaupito. I would now call upon the students of the Middle School of Kolomotuʻa to please present our humble gifts. And please accept our humble presents as a token of our respect and gratitude of our Oh, thank you. Fakatulou atu ʻi he kau kātoa. Your Royal Highness, Mayor Jamie, this is the end of our little program here at GMS Kolomotuʻa. It finished here, but it's not the end of our heart. You know, the principal have had an emotional message, request. I couldn't count from the back how many requests he ended in there. But all one plus one plus one plus one equal four, multi-purpose four. That's what I heard from the back. So I'm sure we will continue to talk and see what we can do. But thank you very much, Your Royal Highness, for coming to Kolomotuʻa GMS. Without further ado, I'll say the grace. Maybe I should pass to Mary. Mary, you know, I changed with Mary to say the finishing prayer. It's good we have a pastor with us. Let me pray for everyone. Gracious Heavenly Father, we praise you and thank you for these beautiful school children that have just come and blessed us with their song, with their dancing, and just being here. Father, may you bless each and every one of them. May they know who you are. May they turn to you in times of trial. And may you give them a fruitful education, Father, so that they can continue to support their communities and the adventures and the dreams that they have for each and every one of them. Father, may you bless the students, the teachers, and this whole entire school with everything that you are, the Almighty God. Amen. JMS Kolomotuʻa. Three cheers ki he Taʻahine Pilinisesi. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Last one. Hip, hip. Hooray! One for our sister city, Uludau. Hip, hip. Thank you. Taʻahine, fakafetaʻi he tuʻu ʻi langi. ʻI he laumālie lelei. ʻI he fakakakato ʻetau kāinga, kāinga ko ē. Ko e fānau ko e fānau. Fakakau ʻe ua, ē. ʻAna ʻi he kāinga. Princess, can I just say a quick word? Today we plant this tree together, and as this tree grows, so will the relationship between Gunnedah and Kolomotuʻa. Each time anyone from Gunnedah comes into Kolomotuʻa, we make sure we come and we watch this tree grow. As it grows, the relationship, and we'll all benefit from it. It's a real pleasure for me to be here today. pasi. ʻAi ko ʻetau foʻi haʻu ko ē mei hē tau ʻalu fakamotu. Tau kusi ʻo māmālie. Māmālie pē ka mai ia ʻenau ʻilo ʻo teuteu ʻe ʻenau kau meʻa. Māmālie pē ka mai. Ka mai ke ʻenau display ʻe ʻenau tali. ʻAi māmālie pē ia ʻalu. Tau ʻalu fakataha pē mei fua. Sai. Ia, ko e ʻosi ni ke mou ʻalu ko ki Suva pea mai ua ke kai. ʻAlu fakataha. Ia, ke ko e foʻi fakamatala, ko e tahi ni e meʻa ke o, Sai mo e te mo te ko mo. Ko e meʻa mo ko te ko te ala mo te. Mo wa ku yo wa ma ko ta e ka ba ku wa. Taʻahine, fakafetaʻi muʻa ʻemau koloa. Mau hākailangitau ʻi he Feituʻuna hono fakaola e tō ʻakau. Maʻa e meia ʻo Kanatā. Fakamālō lahi atu. Mau tuʻa ʻofa atu ʻa kimoutolu. Sorry, we planned that we will go into, this is a coconut, and so that's the part that we will go plant. But at the same time, we need to taste some, so, It's a ʻuta. I did, it was yummy. Ke ʻoatu e fakafetaʻi he maʻu koloa he ʻaho fakahisitōlia ko eni. ʻO fakahāʻue mai ki Hosia, pea mo kāinga, ko tau kāinga kotoa pē mei Kanatā, mei ʻAositelēlia he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi e maʻu koloa, mo e tuku monū maʻa Kolomotuʻa he ʻaho fakakoloa. Leveleva e malanga. Clap your hands, children. Malimali kau fefine. Okay, you're welcome to try. You've got the gloves. Gloves is here. Yeah, you can bring. Mālō. Mālō, mālō. It's finished. It's time to go out, but it's raining. Thank you. Tue, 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 tue. Get ready to go outside. Thank you, ladies. Thank you. Thank you. Thank you.